Oke teman-teman, kali ini ada dua jenis alpaka nih guys. Yang pertama ada alpaka mini yang harganya terjangkau banget ya, di harga 1 jutaan aja. Nah, kalian bisa dapetin free peredam super senyap dan juga free kaos nih guys. Dan yang kedua di sini ada alpaka yang standar ya. Nah, ini bisa banget buat kalian yang ingin ganti untuk laras polos dan cocok banget untuk pasar ikan ya. Ini harganya di Rp1.200.000 aja. Untuk tabungnya sama-sama di OD25 berbahan kuningan. Dan buat kalian yang ingin keep unitnya langsung aja untuk hubungi nomor admin yang ada di atas sini.